Пхеа денна герш деттар сацош хьесап дина шина пачхьалкхо цкъачунна. Оццу юкъана курдойн тӀемалой арабовла таро хир ю тӀемаш боьлхучу кӀошташкара. Цул тӀаьхьа хонкарс ерриг операци ерзор ю. Дозанера 30 чаккхарма меттиг дӀалаца дагахь яра хонкар мухӀажирш цигахь дӀатарбан лаамца. Курдойн тобанаш цу чуьра араевллачул тӀаьхьа Шемара йолу операци йирзина лара мегар ду аьлла Американ вице-президенто. Делахь а, Туркойчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министр Чавушоглу Мевлют дуьхьал ву тӀемаш гуттаренна совцийна бохучунна. Цхьана ханна дӀатийна шаьш, аьлла цо. Американ Конгрессерчу демократашна а, республиканхошна а юкъахь цхьа наггахь бен хуьлуш боцчу бертфонехь нисделла еарин дийнахь барт хилар. Шеман къилбаседа малхбалера эскарш дехьа а даьхна, президенто туркашна тӀелата меттиг баккхар нисдан гӀертара уьш. Трамп Дональдна дуьхьал вара даим цуьнга хьан хуьлуш волу сенатор, республиканхо Линдси Грэм а цхьаьна. КӀайчу цӀийно дуьхьал санкцеш тӀех кӀеда ю, уьш чӀагӀъян еза бохуш кхайкхам бира цо. Ткъа цуьнан кхайкхам бӀосане бу, нагахь санна Туркойчоьно шаьш бохург дахь, санкцеш ма лийр ю аьлла, Пенсан дӀахьедарца. Хонкарс йолийначу операцино керла гуманитаран кризис хӀоттийна Шемахь. 200 эзар вахархо мухӀажир велира шайн хӀусамаш дӀа а туьйсуш. Цул совнах туркойн тӀелатар бахьана долуш курдойн набахтешкара бовда аьтто белира 1000 дӀахьийшахочун. Америко шайн эскарш арадахар бахьана долуш Ӏедална дуьхьал болчу гӀаттамхойн барт хилира Димашкъца а, Москваца а туркойн тӀелатарш духатоха.